bereku dohot boruku. Isok kami nang jojo tulangmu, nang gojak kono nai maho. Ditongan di bagasmu, asahot nina di gulang-gulang na, di pos di haci kacing. Beredo to boru, na parjolo do kon nami to hamuna ingot ma. Tinoke ni mata sinolom ni roha, dang bapak dohot omak mangariri to boru. Dang bapak dohot omak ni borukom mangariri to gabe helana bere. Sadok kamu nama si holongan. Iko totong mai ngotom muna. Audo manodo on gabe parsino duku. Audo gabe manodo sino duku. Iko ni do kono mu beru. Asa tarida haulion dohot hading gano munot julon nyarion. Pos dorohaku. Nunga marsiririta kamu di arinok salpu. Jala di bagasati kiom ma di pahok debata. Marhite pasu-pasu pardonga sarifani. Alasada marohamuna. Menuju tu akarina uli na denggan. Asa dapot parsaulian na pasu-pasu siamu. Sian amata dewata. Dikiom mabere. Tugon nami mahamut tonga di bagasmu. Ulah komadok. Asa tunghot pardonga saripio muna. Siat tonga-tonga ni pada daton ni halak batak. Amoloi dokon akan itu na parjoloin na. Tulang na paujakon. Berena do boruna di tonga di bagasna. Tohodoi. Jala ido na tahiut sonari. Alani pitanami tu amat tanam rotu debata. Tumibu mahamuna diliti adormuna. Tuan anak tu buah boru tujulan nyarion. Asa las rohanina tua-tua. Las rohamuna di tonga-tonga ni keluarga muna. Molotuk tu akarina yang roh boru. Humurang di berekon. Unang malu alus tu meang. Adong do jahitan. Iko perjulu do pasingot to berekon daripada situ meang. Molo marka situ meang perjolo pasingot to berekon perbada do naringok mai. Alai mulu marga pajahitan pasingot to di hauranganna dang alonna tulangna. Jadi pos loraku di buruda dang boy soadong perbedaan pendapat sonorokoni. Dang boy kami do perjolo mengalami. Jujut perbedaan pendapat. Alai song nakino ulah rumah dokon. Hamu pe di badomu debata sia dua perbedaan. Sada bawa sada ubur-buru. Nunga song ni panopon di debata di jolma. Mulai sia dam do siawa berbeda cara panoponna. Song ni dua kadang-kadang berbeda cara pikiran. Alai beado menyatukan perbedaan pikiran ini. Itulah yang akan kalian tempuh. Molo dapat menyatukan perbedaan pendapat ini. Dapat masadab di tengah-tengah di keluarga. Dapat manang pasu-pasu itu debata. Alani hamuna bereku. Songon pitanam itu dapat tanam debata. Asa tubuh main nata bisu dia darah ni simamora. Tuan anak bisu mahamuna tulon nerondo boru napat tas marroha. Alani dihita pada nami naik tugon nami mabere nami do boru nami tutongan di bagasna. Baik kamu mau musik nah batusi.
Jadi songani mah diho berek kudu buruku. Nungau jak besonari tongani bagasmu. Asahot mau dihacik-haciknya, asahot mah diho tanda tugu dihacik-hacik ngatujulan nyarion. Di pasada di Batama hamuna. Marhite pardongan sarif muna. Asapir maharato piling tunggi harato tobu. Pirma to di umadingin, horas to di matobu. Ya Tuhan mengatakan langsung mungkin baik guru-guruku mengenai saya bertahan bahwa orang saya langsung